Assalamualaikum kapado dunsanak nan sobi kito basamo dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Beko dunsanak, rencana Mak Bangkeh akan pai malatiah taranak ka Rimbo Payo basamo kawan-kawan. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo hendaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Oh iyo, dunsanak. Ko rencana Mak Bangkeh malatiah taranak. Mudah-mudahan nyo papak bana ka kandiak di baun kandiak ko ah. Tahu bana nyo jo jajak kandiak, ndaknyo jo baun kandiak, sudah tu mangarati nyo baso dibukak tu nyo mancari kandiak ka rimbo ndaknyo. Jadi itu rencana Mak Bangkeh. Nyo dibawo nyo bako ka rimbo, nyo kaja kandiak di rimbo. Jadi lamo-lamo bisuak agak acok Mak Bangkeh malatiah nyo ka rimbo sarupo itu pagi hari. Jadi lah mahir bana nyo baru Mak Bangkeh aja pulo untuak marenten. Baa pulo caronyo malatiah nyo marenten di sawah barisuak. Itu yang akan Mak Bangkeh rancang sajak dari kini, dunsanak. Sabab iyo, dunsanak, ndak takau pulo di Mak Bangkeh doh. Gilo manapuak rangik sajo di dalam rimbo. Kadang-kadang dipantak, dipanyangek bagai, manyungkua-nyungkua masuak samak. Jadi, makonyo rajin Mak Bangkeh malatiah pagi, ado tu mambawa alek, mambawa baburu bagai, baburu rami, dalam rimbo Mak Bangkeh latiah dulu. Pulo taturuik alek dek Mak Bangkeh. Kok ndak tu malu Mak Bangkeh, jauah parimbek taranak dibawo lah marenten. Nyo kok dapek kan iyo dunsanak. Soro ndaknyo dunsanak. Sawah oke, rimbo oke. Ha. Yo, mudah-mudahan dunsanak, doanyo dunsanak. Mudah-mudahan capek lah taranak Mak Bangkeh, pandai ndaknyo ka kandiak, baitu pulo capek lah nyo pandai marenten ndaknyo. Bisa pulo kito babaua-baua basamo-samo dunsanak, bagurau. Kadang-kadang kito saling batuka pikiran atau kok a nan ka kito carito nah dunsanak yo. Maklumlah kito baburu sambia bagurau kan kito bagadang-gadang ati. Mudah-mudahan bisuak lamo-lamo bisa kito bagalak-galak atau bagurau basanang ati. Yo sanak yo. Selamat menyaksikan dunsanak. Taruih binatang! Taruih dah. Taruih. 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 Bata, bata. Oi. Bata, bata! Oi! Bata, bata! Oi! Bata, bata! Oi! Iyo, iyo! Oi! Bao diang! Iyo, oi! Iyo, iyo, oi! Bata, bata, oi! Layo, layo, oi! Elok, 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 elok. Oi! Anta jalan-jalan, kurang. Oi! Oh, ka bawah ni, Bo. Iyo, iyo, iyo. Oi. Ah, ka bawah ni, Bo, diak. Bata, bata! Oi! Jalan, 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 jalan! Oi! Bata, bata! Oi! Anjiang putiah tu miriangnyo nah. Anjiang sia dah. Ni nah. Yo. Lapeh kuliknyo nah. Oh, mereka tadi subarangnyo nah. Ni subarangnyo nah. Kok nampak nah. Ah, lah jak tadi. Dari tadi lah yo kajaran, sanak yo. Lah patuiklah diimbau taranak awak lai. Oi! Tembe! Sikuik anjiangnyo ko ni nyo. Pas agak itamnyo no. Banyak isi nak. Yo. Yo. Kecek bawah kayu tu, balah kian tu, cak mak ni kan. Ah. Tapi, ha, pulang ciek tu ah. Ko lah lino bana, jak tadi lah bara kali tu nak. Mancari se ndak cagak lamo-lamo tu. Tadi lah sorok je dah, siko sakali tu. Ma? Di bawah kan. Yo. Ah, tu tahu, tahu, dingin baguruntang sakali. Ah, iyo. Ha. Mari. Ha, tembak mari. Ha. Tiang. Ha. Kebek cek kan? Ha. Ha. Ndak tu tali dah, itam. Ha, tu. Ha, tu cek lai tembe. Ha, tembe. Ah, nyan kan. Bau lah. Ha, ha. Wak, oi. Ha. Nyo ndak mayo awak rumpuang tadi dah. Wak, wak. Eh, lamak, lamak segeh surang anjiang ini. Nyo tarang lah ndak, pek marenten nyo. Bau lah nyo. Ha. Ha, sanang ati ndak piaka dah. Ah, rajin lah baru pagi ni lai. Ha. Tingga taranak mak duo lai, ah. Tembe! Ah, tembe! Nyo lapeh ka bawah ni. Nan putiah lapeh ka sabarang ni. Ha? Nah, iko yo. Nyo lapeh sabarang. Ha. Iyo, iyo. Ha, siko salimbau. Oi. Iyo. Ha. Iyo, nyo lapeh sabarang. Ha. Kali-kali kok. Oi. Siko salimbau yo. Iyo. Ha. Lamo harap bajapuik lah. Oh, bajapuik lah, lah, yo. Ambiak, ha. Ha. Tingga karok lai. Ndak, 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 ndak bagak. Ha. Ambiak, Pak. Ha, patuang lagi ubek tu rumah. Talua parmasak dia. Ha. Ha. Malatiah. Ha, tingga ciek lai. Kan manih galak anak muda tu. Urang ndak mayo awak yo. Manih galak anak muda tu. Ha. Tembe. Ha. Ha. Iyo. Ha, tembe, ha. Ndak, ndak, bia mak mancik. Ambiak, ko. Ndak muah ka. Ha. Tembe, nyak. Ha. Ha. Yo, sanak, mako barakhir pulolah acara malatiah taranak di pagi hari pado hari kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.